Oh hey, selamat pagi. Kita lanjut lagi dengan pembongkaran Matic Avanza. Keluhannya bunyi dengung sama jalan juga sudah nggak mau ya. Di saringan sama di magnet banyak bram. Untuk bagian C3 nya nih pada gosong. Habis gosong. Jadi komponen yang rusak kita ganti semua ya. Ini udah bulat. Nanti tinggal dinaikkan aja, langsung dites.